Писте, пеледыш, олма, шемшыдаҥ — кажне мӱйын шке тамже. Тидын годым тудын тӱсшат ойыртемалтеш. Мӱйым кузе кӱзат, чылан палат, а теве мӱкш омартам кушто да кузе ыштат, шукыштлан раш огыл. Тидым шке шинча дене ужаш мемнан съёмочный группына мӱкш омартам ыштыме цехыш миен. Мӱкш омартам лачак тиде цехыште ыштат. Тыште ятыр станок уло. Паша куштылго огыл, но мастар кидан еҥ-влак ты сомылым моткоч писын ышташ тунемыныт. Тиде цех тылзыште 700 наре омартам луктын кертеш. Материалым советский чодыра озанлык гыч налыт. Тӱҥ шотышто кожым кучылтыт. Омартам ыштыме паша коштышо камерыште тӱҥалеш. Тыште южын температурыжо 13 градус шокшо, а вӱдыжгылыкше 62%. Тыгай условийыште кож оҥа-влакым арня наре коштат. Вара сайын кошкышо материалым станок гоч колтат. Тыге омарталан келшыше кугытан 33 миллиметран оҥа лиеш. Омартам ыштыме пашам ювелир сомыл дене таҥастараш лиеш. Молан манаш гын, тыште моткоч тӱткӧ лийман. Уке гын, ужаш-влак икте-весыштлан келшен огыт тол. Фрезерный станокышто чыла ужашым келыштарен пӱчкедат да пужарат. Вара гына чыла ямде ужашым погат. Ондакысе дене таҥастараш ок лий. Производство у. Ончыч вет мӱкшызӧ-влак чыла кид дене ыштат ыле. А кызыт мемнан фрезерный, ленточный станок, рейсмус уло. Мӱкш омарташте могай ужаш уло, чыла ыштен кертына. Эн ончыч материалым ямдылена, вара ужаш-влакым ыштена. Ямде ужаш гыч лу омартам ик кече жапыште поген шуктена. Эн ондак омартан пырдыжшым ямдылат. Вес семынже нуным щит маныт. Кажныже кум ужаш гыч шога. Тыгай конструкцийлан кӧра омарта пеҥгыде лиеш да телым йӱштым огеш пурто. Омартам погаш неле огыл, палемдат мастер-влак. Корпус, кок магазин, леведыш йымалсе ужаш да шке леведышыже. Чыла тидым ӱмбала шындат да омарта ямде. Тудым ондак кӱртньӧ скоба дене кучыктат, а вара чыла шелшым вишкыде янда дене клеитлат. Тыгай мӱкш омарта поснак ойыртемалтеш. Тудын корпусшо икмыняр оҥам ваш ушымо йӧн дене ышталтеш. Садлан тудо утларак шокшо лиеш. А материалым ме жидкий стекло дене ушена. Тудо мӱкшланат, айдемыланат нимогай лӱдыкшым огеш кондо. Тыгай омарташте мӱкш-влак телым сайын эртарат. У сынан омартам ышташ шонымаш Михаил Лежнинын шукертак шочын. Тудым илышыш шыҥдарашлан пӧръеҥ уло республик мучко мастар еҥ-влакын омарташтым ончен, шымлен коштын. Тунам умылен: мӱй лектыш омарта дечынат шога. Михаил Лежнин станок-влакым налын цехым почын. Тыге у йӧн дене ыштыме омарта-влак йодмашан лийыныт. А кодшо ийын тудо 32-ше курымын мӱкш омартаже конкурсышто сеҥышыш лектын. Каласаш кӱлеш, мемнан паша лектышна вигак куандарыше лийын огыл. Икмыняр тылзе ме тӱрлӧ йӧн-влакым шымленна, шуко мӱкшызын каҥашыжым колыштынна, интернетым шерын лектынна. Лектышыжым те ужыда. Мемнан шонымаште, омарта йӧнан лийшаш. Промышленный производствышто мӱкш омартам пластмассе гыч ыштат гын, тыште пушеҥге гыч. Тиде цехыште шукыжо 60 рамкан омартам ямдылат. Тудо кок мӱкш ешлан ышталтын. Тыге мӱкш-влак виянрак пашам ыштат да 60 рамкан омарта дене таҥастарымаште 4 пачаш шукырак мӱйым погат. Омартан тӱҥ ойыртемже теве кушто. Шокшо игечыште юж сайын коштшо манын, йымал улшо оҥа-влакым кораҥдаш лиеш. Чыланат палат, мӱйын качествыже мӱкшым кушто да кузе ончымо дечын шога. Сандене республикысе мӱкшызӧ-влаклан пу омарта утларак келша. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.